Chance of. Ja, Genosse Oberstleutnant. Bringen Sie uns Tee, aber schnell. Schon unterwegs. Darf ich hier rauchen? Nur zu. Ist das Silber? Oh ja, eine Trophäe. Einer der Wächter in Moosburg hatte ein ähnliches. Ihre Akte sagt nichts über ein Todeslager. Ich war als Häftling dort, Frühjahr 45. Ich erledigte einen Auftrag, rettete jemanden, der sehr wertvoll für uns war. Reden Sie vom Fall Raoul Wallenberg? Ja, wir hatten einen Informanten, der uns über Wallenbergs Verbindungen zum deutschen, amerikanischen und zum britischen Geheimdienst berichtete. 1944 wurde unser Informant verhaftet und ins Todeslager von Moosburg verfrachtet. Ich sollte ihn befreien. Bald darauf versorgte uns unsere Quelle mit zuverlässigen Informationen über mehrere aufgezeichnete Treffen zwischen Wallenberg und einem gewissen Schellenberg, dem Kopf des Nazi-Geheimdienstes. Wir verhafteten Wallenberg Mitte 1945 und beseitigten ihn am 17. Juli 1947. Okay, Männer, es folgt die Rettung. Und jetzt muss ich den Informanten finden und befreien. Und der befindet sich im Todeslager, praktisch. Pass auf. Eine Sniper kriegen wir auch, oder wie? Nimm mit, wenn wir die kriegen, dann mag ich's haben. Mit Schalldämpfer. Das andere. Ach so, die getarnte. Nimm die doch. Nimm mal lieber. Haben wir alles? Pass auf, wir spielen den dümmsten Spion aller Zeiten. Denn wir brechen in das Todeslager ein. Wie schaut's aus da? Befind mich da vorne. Und der Informant ist genau da drin. Agent befreien. An den drei Steinen. Irgendwo ist er. Der Arzt. Aha. Vielleicht sollte ich mich als Arzt verkleiden. Ja, pass auf, Mann. Jetzt muss ich jetzt mal einchecken. Pass auf, da stehen die Buben, gell? Ein Todeslager, schwer bewacht. Haben sie einen Bahnhof? Haben sie es angekarrt? Vielleicht sollte ich mal außen rundum laufen. Sie stravanzen rum. Da trainieren sie, so mal. Da los. Wo spricht denn da drunten? Da drunten geht's ums Eck. Vielleicht ist es besser. Ich mein, der Haupteingang, der ist tabu. Ja, ist aber so. Die Elite des Landes. Wie schaut du aus? Vielleicht ist da hinten gut. Oh, wart emal. Der Radius. Do sollt ich außerlaufen. So mein ich, drah er durch. Wer steht da rum? Das ist ein Eingang. Einfach so? Nicht dein Ernst? Pass auf, laut Map könnte das ein Eingang sein. Eine Blechschere. Das heißt, mit dieser Blechschere kannt ich dort in den Zaun kommen, oder? Hätt ich gesagt. Ja gut, do drüben war schlecht gewen. Wenn, dann muss ich do zuschlagen. Da drüben Seit ist der Bahnhof. Hier marschiert der Vierer. Der eine steht rum. Der andere marschiert da. Ich speicher mal. Was gibt da für uns? Da stehen sie rum, schön die Saububen. Ich glaub, die schaffen nur grob oder so. Da drüben stehen sie. Da hinten blinkt's. Im Grunde fehlt mir grad eine Uniform, gell? Dann kann ich durchmarschieren. Ich muss grad den richtigen ausknipsen. Jetzt, wenn ich den umniet, was sagt er dazu? Dann könnte vielleicht er das sehen. Und wenn er kommt, dann liegt er. Hätt ich gesagt. Pass auf, der andere dreht um. Wieder zum Zugriff. Ja, Bruder, wie schaut's denn aus? Seht ihr das nicht, oder wie? Pass auf, der Dodi, ich seh ihn selber nicht. Genau vor meiner Nos muss er liegen. Jetzt, wenn ich den auch wegpuste, was sagt er dazu? Da müsste man aber den wegschleppen, oder? So mein ich, voll drauf. Der Zeitpunkt gut zum Speichern. Mach mol. Sehn ma schon, wenn's nach hinten losgeht. Ja, pass auf, kommt da noch der Depp wieder. Wenn der umdreht, stirbt der da. Und die da drin in der Hütte? Sehn mir die, wenn ich den wegschlepp? Pass auf, die schleichen da hinten rum. Geh weiter, Meister, dreh um. Ja, pass auf. Der is schon mol drüber gegangen. Meisterschuss. Und der is in die Schnauze gegangen. Ladies, hurtig. Der Todi muss weg. Bevor er jammert. Franz, geh mit. Ab ins Gebüsch. Scheiße, ich hab ihn gesehen. Wo mir der mol sagen, da bleiben wir doch nicht so gut. Da drin hab ich einer gesehen. Andere Taktik. Sieht mi der, Niki? Außer Reichweite, wo liegt er? Da liegt er. Hier, da drin. Jetzt kann die da vorne gar nicht marschieren. Der kann mich tarnen. Aber komm ich hinten rum. Aber hier da. Lass ich den liegen. Bumm, der muss weg. Jetzt mach ich Fotos auf. Der sieht das nicht, oder? Auf die Entfernung. Den tragen wir aus ins Grüne, gell? Da fühlt er sich wohl. Da wächst er ein. Ja, da mir sagen, ganz recht, lassen sie die Sklaven schuften wie die Damischen. Pass auf, Karl-Heinz. An den Baum, du Depp. Und gesperrt. Jetzt könnte man theoretisch einmarschieren. Na, kann ich nicht. Der eine da. Also, dot is er. Aber beim Wegschlepper, do erwischt mi einer. Ja, do drin is die dumme Sau. Scheiße, moin is. Bumm. Gradaus do omi, das is vielleicht gut. Im toten Winkel, seht er, do seht er mi nix. Aber dann der von links. Oh, Scheiße. Der ritt auf der Rasierklinge. Wo schaut er hin? So, er hängt do hinten am Baam. Der Trottel. Was sagt der Scharfschützen? Wie sagt er mir jetzt? Das is aber die Uniform. Die besser, oder? Doch die Uniform vom Schwarzen Orden. Eine Mine. Tu ich mit der Mine. Muss ich wo sprengen? Was is der Plan? Net, oder? Ich muss grad finden und befreien. Nix sprengen. Das Holzknarre bleibt do. Und der Rucksack genauso. So fällt das auf. Ihr Nazis, ich komm jetzt. Spazier do rein. Hinein ins Todeslager. Und der Informant befindet sich genau da drin. Is er das? So, hinterm Scheißhaus, do sin wir sicher. Jetzt einmal. Der Informant, ja, wart einmal. Erhöht ihn weiter. Aha, ein Offizier. Jetzt werden wir den umnieten, sagt er dazu. Das is ein guter Plan. Wahrscheinlich. Durchs Fenster durch. Wahrscheinlich zu laut, hätt ich gesagt. Da pennt der Zweite. Oh, ja do. Der is aufgefallen, oder wie? Links von mir. Der Informant, wo is er dann? Der do drin, oder wie? So, kummt der daher. Der Hauptmann persönlich. Der hat e Horde von Deppen. Eingang ist nur für die Offiziere. Scheiße, nur Offiziere. Oh, Bruder. Ein Offizier. Do drin sitzen, sag ich. Kumpel, wie schaut's dann aus, darf ich do rein? Eingang ist nur für die Offiziere. Der Sapreis. Aber, Bruder, geht emol. Oh. Geht der? Geht net. Scheiße, Schlamassel. Aber drin is koaner, schee. Wie kumm ich do mit? Jetzt, wenn ich do das Fenster ballert, dann mach ich voll das auf, oder? Soll ich probieren? Mach mol. Bumm, hat koaner gehört. War e Vogel. Der is durchs Fenster geflogen. Also do sin se, die Buam. Was is mit, du Dorfdepp? Geh du mol auf die Seite, net, oder? Ne Rauchbombe, sagt er dazu. Ja, und? Interessiert di das? Net, gell? Das interessiert en Scheißdreck. Also, der nimmt's genau, gell? Lass di net ablenken. Respekt. Eingang ist nur für die Offiziere. Aber probier's trotzdem. Vielleicht passt er net auf. Der Hund, der. Hat er net gesehen? Der riecht mich. Du Depp, geh weg. Alles ruhig, gell? Oh, kommt aa noch e Depp daher. Der hat schon gekommen, gell? Der schleicht do rum. Was ist los? Nix is los, geh weiter. So, mein Bruder, wie schaut's denn aus? Braucht er Watschen? Geh weg da. Hey, schäm dich, bei Fuß. Fallt des auf? Aa net, oder? Fallt schun auf. Nein, des hat nix gesehen. Du Depp.